Mateo 12, E Yu di hende ta Señor di sabat. E tempu ei, Hesus tabata pasando dor di e kunukunan di maishi riba dia di sabat, i su disipelnan a haña hamber i a kuminsá kita e tapushinan i kome nan. Ma ora ku e fariseonan a mira esaki, nan a bis'é, Mira, bo disipelnan ta hasi loke lei no ta pèrmití pa hasi riba dia di sabat. Ma el a bisa nan, Boso no a lesa kiko David a hasi ora ku e ku esnan ku tabata huntu kuné a haña hamber? Kon el a bai den e kas di Dios, i nan a kome e pan konsagrá, loke ni e ni esnan ku tabata huntu kuné no tabata tin mag di kome, sino solamente e saserdotenan? Òf boso no a lesa den Lei ku riba dia di sabat e saserdotenan ta profaná sabat den tèmpel i tòg nan ta inosente? Ma ami ta bisa boso ku aki tin mas ku e tèmpel. Ma si boso tabata sa kiko esaki ta nifiká, Mi ta deseá miserikòrdia i no sakrifisio, boso lo no a kondená e inosentenan, pasobra e Yu di hende ta Señor di sabat. I el a sali for di einan i a bai den nan snoa. I mira, ayanan tabatin un hòmber, kende tabatin un man seku, i nan a hasié pregunta bisando, Lei ta pèrmití pa kura riba dia di sabat? Pa asina nan por a akus'é. I el a bisa nan, Kual di boso, si tin un karné, i esaki kai den pos riba dia di sabat lo no gar'é i sak'é afó? Awor, kuantu mas un hende bal kompará ku un karné? Asina anto, lei ta pèrmití pa hasi bon riba dia di sabat. E ora ei, el a bisa e hòmber, Rèk bo man. I e hòmber a rèk su man, i su man a bira bon meskos ku e otro. Ma e fariseonan a sali bai i a konsultá huntu kontra dje kon nan lo por destruí Dios su sirbidó skohí. Ma Hesus, sabiendo esaki, a retirá for di einan, i hopi hende tabata siguié, i el a kura nan tur, i a taha nan pa no laga sa ken e ta, pa asina loke a wòrdu papiá dor di profeta Isaías por wòrdu kumplí, bisando, Ata mi sirbidó ku mi a skohe, mi stimá, den kende mi alma tin goso. Lo mi pone mi spiritu riba dje, i e lo proklamá hustisia na e paganonan. E lo no pleita, ni halsa su bos, i ningun hende lo no tende su bos den e kayanan. Un richi gekrak e lo no kibra, i un mecha ku ta sendé flau e lo no paga, te ora ku e hiba hustisia na viktoria. I den su nòmber e paganonan lo spera. Hesus i Belzebul. E ora ei nan a trese serka dje un hòmber poseí pa deoño, kende tabata siegu i mudo, i el a kur'é, asina ku e hòmber mudo i siegu por a papia i mira. I tur e multitutnan a keda strañá i a bisa, Por ta ku esaki ta e yu di David? Ma ora ku e fariseonan a tende esaki, nan a bisa, E hòmber aki ta saka demoño solamente pa medio di Belzebú, e prens di demoñonan. Ma konosiendo nan pensamentunan, el a bisa nan, Tur reino ku ta dividí kontra su mes ta keda ruiná, i tur stat òf kas ku ta dividí kontra su mes lo no keda pará. I si Satanas saka Satanas afó, e ta keda dividí kontra su mes, kon su reino lo keda pará anto? I si ami ta saka demoño pa medio di Belzebú, ta pa medio di ken boso yu hòmbernan ta saka nan? P'esei eseinan lo ta boso huesnan. Ma si ami ta saka demoño pa medio di e spiritu di Dios, anto e Reino di Dios a yega serka boso. Òf kon un hende ta hasi drenta kas di e hòmber fuerte i hòrta su propiedatnan bai kuné si e no mara e hòmber fuerte promé? I e ora ei e lo plùnder su kas. Esun ku no ta ku mi ta kontri mi, i esun ku no ta rekohé huntu ku mi ta plama. P'esei mi ta bisa boso, tur piká i blasfemia lo wòrdu pordoná na hende, ma blasfemia kontra e spiritu lo no wòrdu pordoná. I ken ku papia un palabra kontra e Yu di hende, esei lo wòrdu pordoná na dje. Ma ken ku papia kontra spiritu santu, esei lo no wòrdu pordoná na dje, ni den e siglo aki, ni den e siglo ku ta bin. Òf hasi e palu bon i su fruta bon, òf hasi e palu malu i su fruta malu, pasobra na su fruta bo ta konosé e palu. Boso generashon di víbora, kon boso siendo malu por papia loke ta bon? Pasobra for di abundansia di kurason boka ta papia. E bon hende for di su bon tesoro ta saka loke ta bon, i e mal hende for di su mal tesoro ta saka loke ta malu. I ami ta bisa boso, ku hende lo duna kuenta riba e dia di huisio di kada palabra bano ku nan papia. Pasobra segun bo palabranan lo bo wòrdu hustifiká, i segun bo palabranan lo bo wòrdu kondená. E siñal di Jonas. E ora ei, algun di e eskribanan i e fariseonan a kontest'é bisando, Maestro, nos kier mira un siñal for di bo. Ma el a kontestá i a bisa nan, Un generashon malbado i adultero ta buska un siñal, ma ningun siñal lo no wòrdu duná na dje, sino solamente e siñal di profeta Jonas. Pasobra meskos ku Jonas tabata tres dia i tres anochi den barika di e monster di raman, asina e Yu di hende lo ta tres dia i tres anochi den kurason di tera. E hòmbernan di Nínive lo lanta den e huisio huntu ku e generashon aki i lo konden'é, pasobra nan a repentí dor di e predikashi di Jonas. I mira, mas ku Jonas ta aki. E reina di sùit lo lanta den e huisio huntu ku e generashon akí i konden'é, pasobra el a bin for di e finnan di mundu pa tende e sabiduria di Salomon, i mira, mas ku Salomon ta aki. Awor ora ku e spiritu impuru sali for di un hende, e ta pasa dor di lugánan seku, buskando sosiegu, i e no ta haña sosiegu. E ora ei e ta bisa, Lo mi bolbe na mi kas for di kaminda mi a sali. I ora ku e bin, e ta haña e kas bashí, barí i tur na òrdu. E ora ei e ta bai i ta hiba huntu kuné shete otro spiritu mas malbado kuné, i nan ta drenta paden i ta keda biba einan. I e último estado di e hende ei ta bai bira pió ku esun promé. Asina lo ta tambe ku e generashon malbado aki. Hesus su mama i ruman hòmbernan. Miéntras ku e tabata papia ainda ku e multitutnan, ata su mama i su ruman hòmbernan tabata pará pafó i tabata kier a papia kuné. I un hende a bis'é, Ata bo mama i bo ruman hòmbernan pará pafó i nan ke papia ku bo. Ma el a kontestá esun ku tabata bis'é esei, Ta ken ta mi mama i ta ken ta mi ruman hòmbernan? I mustrando ku su man riba su disipelnan, el a bisa, Ata mi mama i mi ruman hòmbernan. Pasobra ken ku hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu, esei ta mi ruman hòmber i ruman muhé i mama.